Vooks OÜ pakub standardtoodetele eri lahendusi. Mu kõige väiksem toode on kõrvarõngas, põlevkivist või puidust. Ja mu kõige suurem toode, kui seda maja mitte arvestada, siis on võib-olla mingi trepp. See Vooks, ta on eneseväljendusdisain, aga ta ei ole määratletud disain. Kõige suurem nii-öelda lemmikmaterjal on puit, küll aga asukohast lähtuvalt ja võib-olla mingisugusest missioonitundest, siis põlevkivi on kõige eksootilisem. Ja see, et me ahju ajamise kõrval suudame pakkuda talle nii kõrget lisandväärtust ehete näol, see on minu jaoks kõige kõrgem tase. Ja minu see elu nagu kandev idee on see, et kui ei ole, siis teeme. Mul ei olnud grill ega lõkke kohta, nüüd mul on teemant. Mul ei olnud toas lauda, tegin laua. Mul ei olnud tubagi, et ma tegin toa ka. Kõige soem ja kõige parem tunne on see, et kui see pilt, mis tekib minu peas või minu mõtetes, ühel hetkel on minu ees ja käega katsutav.